प्रकाश सरको के छ त यो आज म जात्रा हेर्दा हेरि कस्तो छ त अब एक्साइटेड छ एकदम कति एक्साइटेड हुनुहुन्छ त Jagat sir, hamro M sir la. Kesa tapairuko? Kasto lairacha tapairulai? Thank you.
हाम्रो सरहरुको आगमन भइराछ एकदमै वहा मुभी हेर्नको लागि एक्साइटेड हुनुहुन्छ हाम्रो जगत सर अनि हेम सर Kendiri bosan kita dince mah, itu kalau. Udah masa terakhir pas hari. Sangat bersama movie saya. Masuk ni ada nolah. Ayo guys.